Añára Rohingya musolman, añára hodin imanwala, agagura, fottek decór mazé yián mochúr de, Rohingya musolmanor iman beci cokto. Kintu kendila cokto imanoré durbol gorí gorí, mosóit háli gorí félai, modorasa háli gorí félai, mojlis ól háli gorí félai, héen hodin adot dahái dahái dórmottún dure gorí félaiyé de, dustor lebel di di ducmoni, yián gorí félar de añára hoiyó no fari. Hoiyó no fari. Ín abar añáráre dórmottún dure goríbolla en gorí kucíc goríbo de, adot daháibo de, muhábbot daháibo de, añáráre goríbo de, añárár dórmore goijjé né? No mate. Onorár eçé mosóidolla leftin hoçé? Mosóidor leftin hoçé? Pablike baindé de náki uitará diyé de? Itará diyé de. Osómbob hotá ín sur goijjó de. Itará diyé de bolla golla né, onorá sur gorí gola felaiyó de. Osómbob hotá ín. Honódino sómbob no. Tinnán gór zodi muntu ekkán zaga loi tinnán górola dorhasto dibar fuañre fuañre leftin aibó né? Hóde añárattú ekkán leftin lagedde, dibo né? Mosóidor mazé toblig ola aiyé, mosóidor mazé fonná foredde fuain asé, hefzahánar mazé fuain asé, ekkán leftin lager otóba diyan leftin lager, dóna buli hoi dorhasto dile dibo né? Dóñr gorí hoó. Onorá ekrar goródde no dibo. Tóile buzá zadde, aññí zodi Ruáingga ói, añár fonná foredde híin ó Ruáingga, añár góror mazé, añár ei mosóidor mazé ebadotolla aiyédde híin ó añár Ruáingga tobligwala, tarálla zodi aññí dorhasto dile yían ká kobul no? Yían ká kobul ó? Tinnán góre cúdu dorhasto diyé de ekkán leftinolla, yían ká kobul ó? Yían ká kobul ó? Gór ekkán zodi elai, mattro elaiyé de, terfallan uçí giyé de, bana diyóre uottú hodin faní siñçí di bizái diyé de, edduror mazé zodi uggúa volunteer ai sóbi mari tulí de, fúañti fúañti nogot nogot bañc gas aibó né? No mate itará? Aibó. Garanti aibó. Onor mosóid ekkán zodi bera uçí giyói, manúic to no goler, eçá hottún kuñir goli zodi tuwaf goillé yó, zodi onor 1000 zodi volunteer ai, 1 lak kán zodi sóbi tuli dile yó, ekkán hono dara aibó né? Osómbob. Tóile yían Ruáinggar mosóid no né? No ká aiyér. Otoso ei mosóid, modorosa, iínor ekkuare bañdí di di, iínor tonhóa solai solai solaiyé de, ódode añárar musolman bái de étalla, musolmani dorot loi muhábbot goijjé de étalla, añárareyó muhábbot goijjé, añárar dórmoreyó muhábbot goijjé. Híin óilde Bangladecór hestániyo báiyain, Bangladecór ulamaye keram, ítara añárare muhábbot deháiye. Ehón añárare zará muhábbot gorér, ítarar gín asól muhábbot no, ítara cúdu añárare gorédde, zate añárare dinottún, dórmottún aste aste dure gorí, yárfore anewala nosol hín beggúnore kiristan banaibar moksód, ar kessú no, ar kessú no. Endilla kucíc goríbo de yían Allaye hoór. Moloi Sulaimanor gal maijja hotá no saiyó. Sura Bokara 109 nombor ayat. Mac sáftara mari mari Google-ot search gorí saiyó, misá hotá óile. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. Yuhudi Kiristan ókkole beci kucíc goríbo, beci kucíc goríbo. E musolman huciyar, saiyó, saiyó, nisi añsi loi loi dustor lebel di di, dinottún, dórmottún dure gorí félaibo. Onoré zodi ehón iman hára, ehón Kiristan ó en hoilé osómbob. Fainná baijja, ehón baijja boi endilla hoói eçé to lob faile. Baijja baiccór mazé botol hádde jumá uddá no foré de ítiyo ai baijja boi. Kiyá? Kolima ola to, yían mani no loibo honódin, sómbob no. Tóile íbaré yían mani no lodde óile, yían no hoói, aste aste, aste aste, aste aste, díre díre, ekkuare gujja foijjonto foóñsaibolla, díre díre loi za foribó. Díre díre loi za foribó. Ene hóde huzur, ín tin sair zon óiye dé. Añára no óiyum. Ín tin sair zon, fañs zon, 10 zon. Guñça théng hálir mazé ek bollok guñça, ek faár guñça. Óigiyoi né? Decót táite fúnnila né honódin? Aste aste loi zaibói. Sairó dhákottú faár aiyó asé tarálla. Sairó dhákottú faár aiyó asé. Héngoríyoré aste aste añárar nosol ól héngorí loi zaibói de, añára óto no faiyúm. Hóde huzur, ín hozzon giyé de añára no zaiyúm. Golot hotá ín. Dhoóñr uggúa botgas kaça forer hoilé, híbaré durot bazarot zai, kuróil ekkán banai, aiyóre gujjattú lóti haçi fare néki? Hoó na. Fare né? Keén gora fore? Ki haça fore? Dheil haça fore. Agottún botgas íbattún dhoóñr mikká dheil haçi, sasi usi baade dhañdhdhiya fore, dhañdhdhi faille tói baade kuroil yián loi botgas haça zaibo né? Dhañth sára ká sombob no. Toi ítara buzedde gura botgas to ene kuroil loi haçon sombob no. Hámaka dhañth bana foribo buli hoó. Ruáingar eto boro musolmanor botgas. Kintu zodi duzon ezzon fañszon zodi loi zai, dhañth banai faredde óile, musolmanor Ruáinga, musolmanor botgas íbare guijjattún haçi dam gorí kiristanot félai de asan ói zaibo. Fikir, sob somoi fikir matát sowar. Mor báiyain, matá agagura diya foribo. Ze koumore gulam banaito mone hoó, e koumor hañse hók ham salu gora foribo. Ere bútore nombor 1, Arkanor zomin, hon tarar fiçor uore, juwan ólor fiçor uore. Buraye fikir no goribo, buraye hoódde, ikká zon no zon, 50-50, zaito fari no zaito fari, hoóñtte ikkár fikir gorir, hámaka za goribo de ekkán rasta asé, zaga asé, yíanor nam kibor. Yíanor nam kibor? Kobor. Yíanor fikir gorí buli hoi gaiththé buska hañdor loi mosót goillé. Íba Arkanor fikir goijjé né ar? Gura gura uçédde ítara hoódde baba taráre Moge fitthé bóle. En hoibó de. Ítara zulum dekké né? No deké. Tóile gurar uore yó no, burar uore yó no. Men Ruáingar azadi cánti, Arkanor azadi cúdu matro juwan bahádur dhuáñwalar uore. E hákku tará sinta goijjé dé, dhuáñwala inore zodi gunát mubtola gorái, luçai eri faijjé dé óile, ceththa gorí felai eri faijjé dé óile, yar baade Arkanolla fikir goríya honikiyé no táibo. Ítarar anewala nosol in beggúnore gulam banai, fatiya goráiyum, mani aste aste kiristan banaiyum. Kiyá? Ze bahádur, ettó dhuáñwala bahádur, hítare zodi aññí zuwa kélar lagai di fari, sokka kélar lagai di fari, fote fote rasta rasta maiyafuar leela di baade tejjam banai, ítarare zodi dhuáñ norom gorí feli fari, imanor pawar zodi homai feli fari, uggúa siyon, leça, agura funda, mogor fua, zibá goijjar fiñaijjar nan, ítattu iman asé dé né? Ítattu ekkán gairot asé dé. Yián añár dec buli hoi ekkán gairot asé dé. Endilla ekkán gairot uddá musolmanor fuar kolbor bútore no táfan. Juwan bahádur ólore ceththa gorí felai eribo. Ek wokto nomás nai, ek wokto ruza nai, honódin ekkán adob kaida nai, endilla gorí zette solai faribo, baade aiyédde nosol in beggún gulam boni zaibo. Zulum ó zodi bahádure deké, gairot ó zodi bahádurottú táke, imanor pawar ó zodi bahádur íbattú táke, tóile ítara hoódde ki, ar to añárar felain telain in no háçibo, baijjai dec loi felaibó tará. Héen óile taráre norom goitté ki laibo? Ítarare gunát fela foribó. Mosjid madrasattú dúre gora foribó. Baade iman komzur ói zailói, aste aste dhuáñ norom ói zailói, gairot tán uddá kolbot no táibo. Héeñtte íbar maa de bóinore zodi racon kaçot ar de gecor kaçor mazé hoté moté duñrailé yó, ítattu gairot no aibó. Háraf no laibo, kiyá ítattu de iman komzur ói giyói, háraf kiyá laito ar? Allahu Akbar. Mor báiyain, iman hoddé yiánore dóngco goríbolla, saréça hottún bilati kuttol bair óiye. Añárar fuzzí aindóre, añárattún cíkka diya foribó de imanor. Iman nan zodi añára cíkka diyóre mozbut banai fari de óile, oboicói somazor mazé añára am gas lagailé zamor acá gora no za, am gas lagailé am fuçibo de. One somazor mazé ziín gura gura fua ól uçér, híinore zodi one am gas laga fán lago, ódode am hái faribá. One am gas lagaibá, eçé hottú kettalit félai diba, dinottú dure rakíba, abar zaiyóre zamor acá goríba, golot. Honódine no faribó, sombob no. Giya uçédde sara sara ziín fuain asé, eçé aái dhoóñr óiye, fuain inor átor mazé mobáil sara endilla uggúa fuai dahái faribá né? Free Fire. 1ta baze fán sola de. Añára ziín waz duattú zai, ratiya, raittor 12ta baze, 1ta baze sófor gorí de, fote fote din de beggún sara sara fuain. Sara sara fuain, thaner mobáil, sara rait. E fuain íbaye cúddo gorí fecáb goríyore muti faní uddá hóros no goré. Dini cíkka nái? Tóile ítarar ekkán fikir, zara juwan asé, tarare zodi norom gorí fare, e koum íbare gulam banaite asan ói zaibo. Gulam banaite ek nombor fikir, juwan ólore ki goron? Norom goron. Aste aste zodi entú hozzon fargarai feli fare, yar baade dhath banai, ekkuare kuroil loi, gujja uddá haçi musolman, beggúnoré kiristan banaibálla fikir. Incáallah, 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 zodi añáráre seréça hottú nái, golar uore zodi súri dileyó, sinat bói zodi jollate zorai dileyó, honódin añára incáallah iman hodin no háraiyum incáallah. Náraye takbir! Náraye takbir! Lillahi takbir! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Mujahidin Arkan! Zindabad, zindabad! Náraye takbir! Hái, hái, hái. Át tuli dehá foribó Allaré. Pawar, musolmanor awase pawar ibá. ہلکا پر تیغ رہے، سینے پہ جلاد رہے۔ ہلکا پر تیغ رہے، سینے پہ جلاد رہے۔ لب پہ تیرے نام رہے، دل میں تیری یاد رہے۔ Sinat bói aró zodi jollade súri zodi gocát dóileyó, hétun to zubanor mazé táibo de Allar nam, kolbor mazé táibo de Allar yad. Rakí fariyum de incáallah. Yar baade ze honó koumoré zodi gulam banaito mone hoó, koum íbar mazé honódin elómdar uiththó no dibo. Ki uiththó no dibo de ze? Elómdar uiththó no dibo. Rohingyar bútottu uggúa MBBS dahái faribá né? MBBS asé, fethi dhaktor. Ek bollokor mazé 20-30 soddor asé. Ín MBBS né fethi dhaktor? Dhaktor sáttará guccá no óiyo, Allar waste onorattú maf sai. Uán buzáibolla hoitó saidde, MBBS. Uggúa Rohingyar bútottu MBBS uiththé de asé né? Osombob. Nái ká? Nái ká? Otoso Inglicot hotá hoi fare de. Bidecor mazé mani direct original English hoi fare de endilla fuain Rohingyar bútottu asé né? Nái? Asé. Asé de hín banaiyé de. Arkanor zominottún mascá fola ai ai góre góre, góre góre private-or bebosta gorí 10-12 kelas foijjonto bebosta goijjé de. Entú neillé de fuain. Entú neillé de. Ín zodi no táito, elómor bebosta añárálla goijjé, lal lal eskul diyé. 8ta baze bondo gorí diyé, ei imam sáb, bondo. 8tar fore foráibar onumoti nái. Asé né? Dhoóñr gorí hoó. Ezzone dhahito ai, ar ezzone biskit hábai. Hái helo mari 4ta baze fonna dhaijjé Rohingyar fua. 9 bosór foijjonto fonna foijjé de, ekkán Ingrizir mazé nam lekí fare, en hono neille né? Neilibo né? Neille de endilla hono ki asé né? Nái. Noiya noiya ai baade hoek bosór no kule, 2-3 bosóror bútore, alhamdulillah, mascá tará ki fikir goijjé hono óibo, 10-12 kelas salu gorí diba lage. Góre góre private, onorar eçé asé né? Asé. Salu gorí félaiye. Salu goijjé bóli to en en fuol, híru híru fuol neeler, ziín Ingrazir mazé hotá hoi fare, faigé hoi fare fán. Maiyafuol uddá hoódde endilla asé. Ín honódin lal eskulottú neilto né ze? Neilto né? Te elómdar tuledde náki hái helo mani neçai eri buk banai féledde? Buk banai féledde, mor báiyain. Tóile añárar koumor bútottún honódin elómdar uiththó no dibo, zodi koum íbare gulam banaito mone hoódde óile. Uiththó dibo, dibo de yían báil lebel. E mastor, sais, huciyar, suáñtor loi bisori cec. Suáñtor loi fare né? Moktobor mazé imam sábe suáñtor loi fare né? Fare. Tóile suáñtor loi de eçé fuain zaibo náki suáñtor no loi de eçé zaibo? Direct yíanor opposite. Direct opposite. Accá, moktobor mazé moloi sábe honó fuaindóre, itaró Abdul Amin tarare dhahaliya goi, engo di feçá de asé né? Nái. Fuain dhahaito di feçá né? No di feçá. Tóile eçé ká? Dhahaito di feçá. Tóile dhahaito di feçá de eçé zaibo, náki dhahaito no di feçá de eçé zaibo? Dhahaito di feçá de eçé zaibo, no ze? Eçé loi zaiba de. Zetúnor mazé biroti lage, kettali gorí gorí, sob somoi nasate sát di, hái helo sát dile, dhul-dhula sát dile, zeçé niki kúci kettali óibo, fuain eçé zaibo, náki noforer noforer fán laile ek kuttur odi cúre cúre baijja aiyé de eçé zaibo? Allahu Akbar. Direct opposite kam. Kiyá? Dinottún, dórmottún dure goríbar plan, mor bazi ól, yián hoitó saidde añí. Eçé honó noforáiyo en hoidde no, Bangla Ingrazi noforáiyo en hoidde no, Moga noforáiyo en hoidde no, kintu dini elóm ziyán asé Allar hukum, iman taza goríbo onor fuare, Oboicco yián foronnan onolla foros ó, onor fuaindóre foronnan, ítarar uore yó foros, onor uore yó foros. Fariyum né incállah cíki? Tóile koumottún elómdar uiththó di nodibó honódin cómbob no. Ruáingar bútottún zodi femili femili, cóto cóto femili, zaráre kuthi kuthi, lak lak thiañ hóros gorí bidec zodi neng-ekra loi zai faredde óile, uggúa Ruáingar fuare baáre kolej barsitir mazé foribálla onumoti ká dine faittó? Asé né? Onumoti asé né? Asé bálla? Ukiyar geit faraibár uddá suzuk nai. Entú neelibár uddá mouka nai. Neille de yiáno sur. Oforad. Ín kene añáráre ehsáni goríyore saát tará neilto de de. Ar noóile entú neelonnan, gírar baáire onnan oforad Ruáinga. Oforad keu ki ói? Gulam de. Añárar gulamiyotor zindigi honódin céc noóibo, zodi añára húciyar noói, añárattún giyan laibo. Zodi añárare bidecót MBBS bonibólla, doktori dhigiri loibólla, injiniyari dhigiri loibólla, endila zodi añárare onumoti de, añárattu suk kúli zaiboi, siyasot bari zaiboi, demak bari zaiboi, héen ódde óile terfalor bacá sári, keéngorí azadi loibo de yían añárattún plainor mazé ai zaiboi. Ai zargoi de óile ítara gulam banaibo hare. Malik táile to gulam táa foribó. To gulam banaibálla honó suzuk no táibo. Zar karone eduggún femili zodi bidec loi zai faredde óile, eduggún kuthi kuthi thiañ hóros gorí faredde óile, uggúa Ruáingar fua kolej barsitir mazé foribár onumoti ká nai? Fotiya Hátazarir mazé fuain fonná fori, íin ódode nam bodoli di di. Nam bodoli di di. Kintu zeén fuain cót cót nombor loi loi foittó basat, nombor 1 loi loi aiyér, héndilla ódode Ingirazir bútottu yó foittó bóli, hámaka ódode dhigirir mazé nombor 1 loi loi aitó, incáallah. Íin óilde Ruáingar fuain. Eén zehen hafezar kuwot ola. Íin aijja kemfor mazé boi táki táki ekkuare buk boni zargói. Buk boni zargói de náki banai féledde? Dhoóñr gorí hoó na ze. Aró elómdar uiththó nodon mani ekkuare céc. Ar koum íba honódin torokkit zai no faribó. Añárar mastor ólore beci beci salam, very good mastor ólore. Alhamdulillah, beci kúci lage. 10-12 kelas dóri zaga zaga salu gorí félai, héçe dóri fuaindóre Ingrazi, ek kelas óite loi 12 kelas foijjonto, uggúa fuare mastor dhigiri foijjonto forádde, íin ehón kemfor mazé salu óiye. Yíanolla beci kúci, onoráre dónnobad. Allaye onoráre aró torokki gorouk, dilottú beci dua aiyé tarálla. Alhamdulillah. Añárar koumor fua ólore imanor cikka de, eçé hottú duniyabi cikka, dini yián añára beggúnore di, koumor azadi tuwaibolla beggúnore toufik nosib formok. Añí e tumfan iín hoibar erada no accíl, iín wasor baáror hotá. Onorár sámne ayat ar hádis foijjí de, iínot yá lami diya. Ei lamibar agottú tóile arekkán hotá hoói di. Huzur, añáráre tóile giri félaiyé, hái félaiyé, añáráre gili félaiyé. En óile añára ehón azadi faiyum kéne? Añáráre dhoraibó kéne? Añára ki goillé añáráre dhoraibó? E sombonde añí onoráre duwá ayat pec gorí. Añí hoiyúm de no, ki goillé dhoraibó de yían Allaye hoibó de. Saiyó. Nombor 1, kafer óle añáráre dhoraité, kiristan óle añáráre dhoraité, musolman hoddé íba bagor fua, bagor fuar nan gorí dhoraité, bagor nan dhoraité, musolmanoré hokkán ham gorá foribó. Nombor 1, musolman ólor ettefakiyot táa foribó. Ki táa foribó de ze? Ettefakiyot tákile ei musolman inoré kafer, yuhudi, kiristan óle dhoraibó. Añár ikká soó ze onora. Sura Anfal, 46 nombor ayat. Allah ayat ibár mazé hoódde dhoraibó de honnánot. أطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا. Allah hoódde, ó musolman, ó mumin, Allar etaat gorógoi, Rosulor etaat gorógoi, Allar hotá manógoi, Rosulor hotá manógoi. Mani Allar zedún hókum asé, ín mano, Rosulor torika zedún asé, ín mano. Baade hoódde, doro gorí nomás fori, Rosulor torika mani, baáre neeli maramari do, enne? Allah hoódde, ولا تنازعوا. Afosor mazé hoijja no diyo, hoijja no diyo, diyo. Dile keén óibo de? Dile diyan hóti. Musolmane afosor mazé hoijja dile hóti hoán? Diyan. Nombor 1. فتفشلوا. Zodi musolmane musolmane hoijja dedde óile, hétte hóti óibo de, tuñí selfadura boni zaibagói. Musolman selfadura boni zaibói. Zodi musolmane afosor mazé hoijja bazadde óile, musolmane musolmane afosor mazé loçái goredde óile, oboicói ítarar kolobot ziyán bahaduri asé, yían durbol ói zaibói, ítara selfadura boni zaibói, hoijja de de étalla. Dui nombor. وتذهب ريحكم. Dui nomboror mazé hóti hoijja bazanor duara kaferor kolobor mazé ekkán dhor asé, musolmanor dhor, imandaror ekkán dhor kaferor dilot asé dé, yián otometik tarár dilottún bair ói zaibói. Hoibó dé, hóde ziínoré añára dhorailám, musolman imandar, beci pawarful, ítara Allahwala, héng hoiyóre zara dhoraitó, yián bettefakir duara, naettefakir duara, yián otometik tarár dilottún heli zaibói. Hoibó dé, añára zaráre dhora foittó, añáráttu zaráre dhora foittó, tará afosor mazé mari mari hótom ói zargói, añáráttu ar taráre dhora ká forer. En hoi, ítarattú ziyán musolmanor dhor asé tarár dilot, yiáno neli zaibói. Onor dilot ma bahaduri asé dé yián selfa dura boni zaibói. Ziyán hóti, maramari donor duara. Añí hoiyí dé na Allah? Dhoóñr gorí hoó Allar nam. Allaye hoiyé dé. وتذهب ريحكم. Tóile ki goríba hoijja no óibolla? واصبروا. Sobor goró goi, sobor goró goi. إن الله مع الصابرين. Sobor goró dé óile tuáñr fúañti Allah táibo. Allah táke dé óile hétte tuáñre honikiyé hoçai no faribó. Tóile ettefak tákon nan. Ettefakor kuwot, borkot, yiáne kaferor kolobor mazé ru'ub dhali rakíbo, kaferor kolobor mazé dhor táibo. Yárfore arekkán ham goillé kafer ól, kiristan ól dhoraibó. Ayattóre bála gorí fúinno, ar point yián ek nombor. Onorá zará boiccó hútba fúnor fán gorí boi táko, nuaiyér di ibáre nuaiyók goi durótti agare rakó. Osubida nai, onorá añáre disturb goríba de abar. Eggúa manúic matilé uddá añár demak lori zagói. Yá ki hoiyé de borai ki? Arekkán ham, dhoraité. Yián óilde Sura Anfal, 46 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoódde, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. Ayattóre bála gorí buijjó. Faille zará Moga zano, Ingrazi zano, Urdu zano, tará cas goríyore ayattóre tocri cúndor gorí saiyó. Google-ot mailleyó faiba, oinno oinno hádisor kitab ólor mazé, tofsiror kitab ólor mazéyó faiba. Nombor gó mailleyó óibo. Sura Anfal, 60 nombor ayat. E ayat beci moza. E ayattór mazé ki hoór? وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. E duniyar mumin, e musolman, tuáñrare zodi kaferottún dhorat dói, kaferor dilor mazé zodi tuáñrattún dhor golaito mone hoó, kafere tuáñrare dhoraite, tuáñrattún hokkán ham gora foribó de ére bútore, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Kaferor mukabalalla, kafer loi mukabala goríballa, tuáñra toiyari logói, kuwot hásil gorogói, cokti zurogói. Baiththá hoilé toiyari logói, training logói. Musolmanottún kaferor mukabalalla training lonnan, toiyari lonnan, musolmanolla buliyóre foros. Ki ros? Foros. Musolmanottún kaferor mukabalalla training lonnan ki? Foros. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Allaye kuwwa en hoiyé de. Allah pake kuwwa hoiyé de cobdo ibát tolowaror namo nai, tiror namo nai, hátiyaror namo nai, cúdu asé de kuwwa. Kuwwa mani cokti. Toi eçe ekkánor namo no olode Allaye, ekkánor namo no olode ze thaimor hé thaimor, ze thaimor hé toiyari. Sáhaba ókkol óilde tiror adde tolowaror. Añára zodi ehón training zodi teliyar tiror adde tolowaror loi, añárare duróttu thíki dibo né? Mató na ze? Dibo. En óile tiror adde tolowaror thaim céc. Ehónor zibá training lowa forer, ehón zibá toiyari lowa forer, híba tiror na tolowaror naki hátiyaror? Boro gorí hoó ze. Hátiyaror. Híba zodi añárattú lowa forer de óile, yián lonnan foros. Yián zodi loi, ki óibo yián fore hoibo. Arekkán hoi féler fúañti. ومن رباط الخيل. Ó musolman, eçé hottú training to loiba loiba. Zodi kaferor mukabalalla gura falo goi, gura falo goi. Allaye gura failde hoiyé de. Tóile ehón gura haçibo né? No haçibo. Gurar zagat gari, atom bom, zuro goi. 9 bosóror mazé ek femilittú zodi matro 100, 100 tiañ ek bosórot óito, ek bosóre 100 tiañ di no faribó de endilla façaiya asé né? Nai. 9 bosórot ek femilittú zodi 100, 100 tiañ zoma óito, Arkanor zomin, Zai zuddó gorí luwa no faittó, kini loi faittó, kini, kini. Faittó né? Zedún one sbet mariyóre añárar juan ókkole hábaiye, edún hostor thiañ, one sbet mari mari zeduggún bikari boni giyói, hín beggúnor thiañ zodi, cúdumatro beggúnor thiañ zodi táito, e Rohingyar thiañ hín loi gúra Arkanor zomin oddók ene kina faito né? Zuddó gorí dóla no foittó. E Rohingyar thiañ hotómote céc. Te Allah hoódde ki, e mozulum, kaferottú fiça háiyodde koum no né, tui thiañ zoma gor goi. ومن رباط الخيل. Gari zuro goi, ATM bom zuro goi, mal zuro goi, gura félar zaga. E diyan zodi goró, ette ki óibo? Din yián gorónor duara, ترهبون به عدو الله وعدوكم. Ayat aijjó céc no, aró lamba asé. ترهبون به عدو الله. Trading lodde óile, thiañ zoma goródde óile, hétte tuáñr dekíle, ترهبون به عدو الله وعدوكم. Allar ducmon sára fitibir kafer, ín otometik dórai zaiboi. وعدوكم. Tuáñrar ducmon zin Bormar mazé goijjar, híno otometik dórai zaiboi. Trading lodde dekíle, thiañ fucá zoma goródde, mal sóro saman zuraibálla, ítara zodi fúne deké, yíanor duara Allar ducmon sára fitibir gín beggún dórai zaiboi. عدو الله, abbar hoódde وعدوكم. Tuáñrar hodin ducmon asé, ibá Rohingyalla na zole fánai. Tuáñrar hodin ducmon asé, Bormar mazé goijjar de, híno dórai zaiboi. Ki dekíle? Trading lowadde, thiañ zoma gorá ín dekíle. Zodi eçé hottú kemp fouror hañsá loi, murar hañsá, edún fuain bóle, dhoóñr dhoóñr bahádur, tará bóle ki lor, trading lor, ítara proциkkon lor, hén hoi zodi deké, hén óile tará éçe táite dhoraibó de cún cún. Ítara mone goríbo de, añára mone goijjílam de ítara e decót zai kettalit fori giyói, hái hái faromor kura boni giyói, hén táijjilam, ín to asóle no. Ítara to aibólla toiyari lor, hén óile añárattún mone mone dhora forer. Kiyá ítara de toiyari lodde dahá zar. Toiyari lodde dekíle otometik dhora zaibo. Allah hoódde náki Moulovi Sulaimane hoódde? Allaye hoódde, saiyó muciyar, aññí no hoiyúm, Allaye hoibó de hotá. Arekkán, ar hodin ducmonor hotá. Ódode Allaye ayat ibár mazé hoói der. Ki hoór? وآخرين من دونهم لا تعلمونهم. Allah hoódde, ar hodin en en ducmon, ze ducmon tuáñr uçáne uçáne duñrer, tuáñr dorozar montú ai ai gurer, kintu ínoré tuñí ducmon bóli no buzór, ín tuáñr dustó bóli buzór. Ín kintu tuáñr ducmon de yían. Allah hoódde, لا تعلمونهم. Tuñí ín ducmon de no zano. Añára ducmon de no zani. Ín añára dustó en thári. Ó Allah, en bálai goittó aiccó de añára en hoi. Duñri duñri ai. Sar adde maidhom duizon ai. Ówa, Rohingya mozulum, keéngorí solot diya? En hoi Sokina bittu fusár goillé bebbe norom ói zagói. Ó Allah, keéngorí soliyó? Zamai maiyó mori giyói, decót mari félaiyé, uggúa zer fua asé, biyó uddá di no farir, endilla ariya. En hoi bilai zagói. Toratori ki hoó, tottú zer fua uggúa asé? Zer fua íba, íbar zamai íbattú lowa foribó, íbar thiañ íbattú zoma gora foribó, sóorit dibi na? Hoóde añár zer fuaye Ingilíc tingilíc ó no zane, ABCD uddá no zane, susukka halaiyó keén goijjó? Osubida nai, Holiba Ahmod dibi né? Hoçé loiyé? Dhoóñr gorí mato na. Holiba Ahmod loiyé. Loi baade ze maiyafua ze Sokina bizi góror bútore táa foittó, ibáre foñte foñte rasta rasta hazinna binna dui thaim aite zaite juan fuain zin hoiccá fuain duanot boi roiyé, hítara hoódde bazi Sokina bir zer fua uggúa asé de yían neille. Fisali dóijje ela. Aste aste zenat mutto loi giyói. Mor bazi ól, hítarare engorí neelai, susukka halunire sóori, ebbe no farer en hoilé hoçé óliyo faiyé? Holiba Ahmod óliyo faiyé. Faiyé né? Yala Sokina bire hoór, hoóde tui boi tábi né? Toré ekkán diyum no holla, edún balai goríba de, en hoilé, ó, toré ki goittám hoó? En hoilé mottor íbaye hoóde, añáttu yó to elóm nai, añáttu elóm sára añáre hoçé sóori loiba? En hoilé íbaye ki hoó? Volunteerore faní hábai faribi né? Haré bóle? Volunteerore faní hábaibolla loiyé de íba morotfua né maiyafua? Maiyafua no, cúdu ettór gai. Eçé cóñço no lo. Kiyá íba dina din bór itará laribó to alcé ham de, ítarattú honó ham nái, alcé ham mani boi boi tákon. Yala íbare zeéñtte volunteerore faní hábaito loiyé, sára din 300, 400 manúic alcé ham gorédde eçé. Gúri gúri, gúri gúri, 10-12 zon maiyafuain, dhoóñr dhoóñr dherem onnán raikké de faní hábaibolla, ítarare gúri gúri ekkán hotá. Ki hoó? A faní, faní. Gúri gúri cúdu ki? Fanír tiren no laileyó, a faní, faní. A faní, faní mari mari zenot mubtola ói, ettottor dhuñwala bahádur bagor fua, cíyal onnán buzdil boni giyói.